Heta tu li xwe difitilî tê bînê saet hat, tê bînê niza çiro çêbû û Zeit fliegt. Erê bi Xwedê. Deqekî. Man kann gar nicht mehr Zeit genießen. Kannst du bitte hier einmal Verstehst du, was ich meine? Erê jî em jî wê Erê ama çi check, dibêjin? ama checkst du, was ich meine? Ya. Yanî tema zi wext nemaye ji ber ku min got temekê ji xwe Nee, me nake ez wext 13 Uhr, ez ma ez boş çûme mektebê. xêr bû. Çima? Xwedê ez xwedê ez xwezî ez mal bame. Çima? No no Wir hatten nur tiştek eine boş. Stunde. Tiştek boş naçî. Belê boş diçe. Te'bam ho tu Dir tişt ev falsche fikre. Wellahî tiştek Das ist, te'bam äh, ho boş naçî. belê Cem diçe. Xwedê boş naçî kero. Ya çilo cem Xwedê eleqe mektebe û Xwedê çi ye? Yanî tu dibêjê ez boş çûm tu boş neçû. Ez karî bûm hê razim. Îne Meine min ke- Mutter, ich habe zwei Vögel, Wellensittiche. Und äh, meine Mutter, ähm, also wir, de wir decken die immer zu abends, weil die halt auch schlafen möchten. Ez ê ji wan re bêjim. Und meine Mutter kommt morgens um 8 Uhr und Ji ku 8 Uhr bû, 9 Uhr bû. ey, bila 9 Uhr. bin. Fitil fo 9 Die bû. brauchen mindestens 12 Stunden Schlaf, der Sahne, ne? Em cilkê êvara bû adet dikin, elimî ne wilo me wilo li cem xwe elimandine. Und şunu Alman. Bi rastî saet dozdeha em cilkê bû de goz bû de neku 40 dozdeha got bû reş diha yazdeha. Got dibê reş bi navê Xwedê got em cilkê bû me hemû tişt dinyayê elimandine. Yani çi ye? Çima elimî ne got em cilkê bû de nekin dikine çîrçîr dibê yanî wer Ji ber cilkê me de. nein. Cilik wa da Helene die da wilo dikin. Ich Erê kann ne nicht hê de schlafen nahêlê deswegen. dibêjim Xwedê jê Ich radî. kann da nicht schlafen. Erê me fêhm kir temam de hê de. Vê ca êvara em cilkê bû de dikin serê we neyşênim. Sibeha jî ê feqîra ka bifikirin hesê bikin em li yazdeha bîle cilkê bû dikin saet li heşt û nîva mij ser wa hila. Di wê reşê de dibin wê cilkê de gunehane. Ez rabûm Anî hemû me. tê raziha bû ji ber Ya wî du, guck mal. Nahêlê ez xila ez xilas kim. Was fertig machen. Nahêlê. Rabû vê sibê jî min cilik ser wa hila hê raziha bû. Gom ho cilkê ser wa dilêne kêfa wa tê dikine çîrçîr roj xwe distirênin. û han hat xeydê dibê te çima cilik ser wa hilandiye xebero xewamê mixira kirina. Ji ber lo tî cilkê ser wa li xwe difikirî. A bês hiş çûka dikim. Ya Reb. Û got bê mesele dibês hij wa dikim. Ma me wilo hij heywanê xwe dikê. Sag mal, ich sage dir, Hûn ne li xwe difikirê, ich sage hûn wa dir, difikirê. ich sage, das sind meine Babys. Kuro şeyrê min pertîn re veno. Ich küsse die, du küsst die aber nicht. Êne ne hemû tişt ne maç kirine. Na xwe çi ye? Karim rojê deh cara wa maç kim. Ama Ama ne tu maç nakî, kirine ya. ama tu nakî, du küsst die aber nicht. Ya Rabbi, Ich schwöre, meine Mutter kommt nach Hause, die schreien. Ya Ji ber guşta az. Navê Xwedê en çok di vî xanî de hij min dikin ji ber ku elwa elwa difikirim. Adê, adê. Tenê elwa difikirim. Die sehen dich nicht mehr Ez und die binê wa schreien. paqij dikim, ez mesela cilkê bi de dikim, ez ava wa de gîş dikim, zadik deyn me ber wa. Ez ji wa kumin dikim. Ev Anne, ev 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 hijê kirina. Hisata dikin tenê û Ji ber guşta tirsin. Carik na jî bi wa de dixeydim normal e. Adê, adê. Yani ji ber ku Du wexta schimpfst, biyam nekin dixwazê bi wa de jî du, xeydim du schimpfst normal e. immer, du schimpfst immer mit denen. Roj baş ya win bi xêr hatin yê YouTubeê. Umudo bêje roj baş. Roj baş, Freunde. Wir Umut sind destê we live, maç wir dikê. sind live bei TikTok und YouTube. Erê wela saeta we tev de xweş. Morgen werden wir, so Gott will, grillen. Lange nicht mehr gegrillt. Erê Eigentlich, Xwedê. ich will nicht bei dieser Hitze grillen, aber Nisa und Schmauluna, es verstehen Naken. Em çilona. Ja, ihr grillt immer nur, wenn so warm ist. Wê ê hewa halo heta havînî halo eva. Wir haben noch nie bei Kälte gegrillt. Auch Roscha. Distana Ja, wê baranê. wo Berf bi. Ya Rabbi. Neyse were em êm halo ne wê cam çi bikin em nika xwe degîştin Ja, ola. muss, Malê em muss ev in. aber, muss. Havîne niha havîna grîl xweş e. Tu bêm çê nakin, çê nakin ji min re ji min re heva hoş. Xwedê. Neyse deka ya zê îro zanê çi çêkim. Ez ê birinceke bi bi ava bacana çêkim Umut. Ich habe vorhin wieder Îma Bruschetta gemacht. Erê ez min dît hat firaqê min jî şiştibûn gotibû da diyan nexeydê. Got berî tê malê îşê min jî dikê dibê daqine ciya nex danke schon du hast wirklich für mich auch gespült aber hattest du in Spülemaschine reinmachen. Ich weiß nicht, wie man die benutzt. Ê ne min negot bû bi şixulê tî einfach paqij kê tu xiyê mekê neyse baş e te Ah nee, az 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 Makine ma. Erê qence naxwe baş e saeta te xweş. Ich bin Maschine, nicht diese Ja. Spülmaschine. Ah nee, also ich mach mir jetzt Smoothie. Dekan Bei dieser Hitze. Ê ne ez dixwazim pêşî xwarina xwe ji wan re bêjim zê çi çêkim î de çêke. Şikata reş bûye bi qirêj Ya bûye wegen tiştek Zimt. destê min naçê lûfik naçê binê wê. Mey bêhna Zimt. Asli zanê ez çilo bikim. Ha em fêhm kir zê çilo şom. Neyse zer bû navê xwedê navayê. Ez ê îro birinceka bi ava bacana çêkim û qere bîber, pûl bîber, Çiqa xweş çêbê bi şiîrey xwe jî qelazê şiîra jî xime nav de. Ya em dilê me jî ya spî maye bi xwedê. Ji ber wilo ez ê piçekî tev xistiye bara wa de me ew min nabînin. Ich hab hier Beerenmix. Ne, da sind Johannisbeeren, Heidelbeeren, Erdbeeren, Brombeeren. Tişka xwe xilas ke da tişka xwe ji vî tip re bêjî wî de. Jetzt Milch. Warmes Wasser, warum? Damit der Mixer das leichter hat. Ah diho çûbûne tuwa Umudo. Zanê eynî welat me welat anî bîra min. Welat hate bîra min wê dî zanê helal bû em çûn zanê me çi kir Umudo. Was? Weißt du wa was waren wir da gemacht? Was denn? Deqe. Scheiße. Beno xêr inşallah. Was ist passiert? Gam nîne, gam nîne. Fîşayê derxe, fîşayê derxe. Ist bisschen dreckig geworden. Ew divê av lê kevê demûşe lo. Demûş? Erê. Was ist demûş? Demûş yanî çekî tê şêrîn tê de ne ji xwe erê çekî mêş tê de yanî. Tamam divê peşkek av piş. Ya em diho çûbûna deqekê bi dora xwe vala kim. Umut dîsa tê serê min tevlî hev dikê bi çekî. So. Ê warum sagst du so? Ya em çûbûne tuwa me weke welê cilik danî. Carî li cem me Umut cilik li binê tuwê didanîn û diweşandin. Maşallah em bi ser dereke tuwa hebûn li bê wa weke til heke wene. Ema me rîçala wa êdî çêkir bi xwedê îsal tuwê min ne bi dilê min bûn. Ema me dîsa maş mey li ba mey zên wie groß sind. Maşallah sind so so groß Maulbeeren. Ema bîtê ez dixwazim tişt TikTokê wê çika min jê kê lo. Çiqa ne xweşik e wilo. Ez bîle xwe nabînim xweşik. Li bawa. Me rîçala wa çêkiribû heyat çêbûwa. Ema evna bi rastî me em bi ser dereke dî vebûn. Evna gihane maşa li bê wa girin. Îsal yê go min kirine rîçal piçikî navêya çiya kêr nedihatin. Ziwa bûn û piçûçik bûn. Îsal wilo tu wê zû xweşik çênebûn. Par maşallah tu ji wa têr nedibûyî. Ema em îro diho bi ser dereke dî vebûn maşallah ji Xwedê re. Heta em kiriye vîdeo de jî Umut ez û bavê te çûbûn Xwedî. Ez û bavê Umudo çûn û cîrana min. Maşallah ji Xwedê re çiqa hebûn ya. Destê me ji wan nedibû Xwedî. Cilka me hemû reş bû. Tu nabînî cilka xwe min danî barqonê min got ez ê şom. Şela jê herî ji ber ku ebeden ma me me destê min ho de destê min ho de diferfilin ya maşla ji Xwedê re min rengê we. Ew ê ha ew feqîr min nabînin û û mey ez nika mesaja bixwênim. Von wem was? Û wê qalkî jê ke qalik mex raus. Bijê Hallo, können Sie meine Namen sagen? Kurdistan und Syrien. Was? Navê te çi ye bêje? Tu ji ku de yî? Tu ji Kurdistanê yî? Orası Almanya mı? Burası Almanya. Almanya Geilenkirchen. Tamam. Probier. No wala niha nikarim. Bitte probier. Ya we ne son jî Ich twê bitte dich. subhanallah. Ka hema zê piçekî halo bike Ya. piçekî çay. Ey meine Mutter ne wirklich. Heyata ama gerek te piçik bûz xist banê de. Halsschmerzen habe ich. Ê ne gelekî navê çiya gelekî germ e germ. Tiştê halo cemdî xweş in. Bijê ben de Mardîn izliyorum ser çava ji vê dê heta bi nava Mêrdînê. Gelek sipas saeta we xweş rebî em jî ji gundên Sêbînê ne ema em li Almanya dimênin. Em ji eslê xwe ji gundên Sêbînê ne. Navê çi ye ka ha. Oy. Ez dixwazim birinca xwe ji wa re bêjim me şîrê xwe qelandin. Şîrê min normal gerek heqasî ne qelhaba ema Umut hat serê min tevlî hev kir ava bacana. Ez ê kevçîkekî. Çiqa birinceke sivik û xweş çêdibî. Vî şikilê min çêkin heyat çêdibî. Heta hûn karin xêre îşallah guck mal jemand jemand ruft. Ka sorîk anrufen ka. Tamam deqekî. Ha. Ez ê ava bacana xwe jî niha piçikekî na şîra de qelênim. Biya xwe big tamam tamam okey. Navê xwe bêje navê xwe bêje bê navê te tam çi ya em ê navê te bêjin. Qara bîber, pûl bîber û ez ê magî ximê da na birinca xwe da û ez ê birincê xwe şom eynî birincê normal yê gula sohr û ez ê şom û safokê kim û ez ê berdimê de û ava xwe berdime ser çiqa xweş çêdibê biceribên ev tarîfa min di youtube qenala min de heya heyat çêdibê bi xwedê wek em gotî hûn karin pîvazekî jî di nav şixîrê xwe de biqelênin ama min îro pîvaz nexistiyê de min tenê şixîre çêkirin. Ka bêje. Ez ê çime wê da heqê ya Rabbî. Leute, liked mal alle unseren Livestream bei YouTube. Wir sind auch bei YouTube live. Wir heißen Meryem und Umut bei YouTube, damit ihr Bescheid wisst. Tamam okay ich bin fertig ez xilas tamam de ka mey ez li hêviya te bim oho bê ez pişta xwe Was hab ich wieder gemacht? bê çavê li seriya xwelî xwelî na bê çavê li deriya xwelî li seriya. Eine kurdische Sprichwort irgendwie komisch. Çi xweş in xwedê. Tamam. Nû çêbû. Okey. Asel wallah Umut ez ne li mal bûm Umut ez hatim bi rastî ez hatim goyî Umut xwarin ji xwe re çêkiriya firaxê min jî şiştibûn got ez ne li mal im xwe îşê min jî dikê dibê da diya min nexeydê. Bêje meine Name ist Kurdistan. Kurdistan ser çava û ser sera saeta te xweş rebî. Vielen Dank für deine Zuschauer û rehmet dê û bavê te gelek spas. Tamam deka ez ê vêce qara bîbera xwe pûl bîbera xwe ji berdima ava nav ava bacana xwe. Ist unsere Nachbar schon weg? Ach so, das weiß ich nicht, ich glaube schon. Maşallah çiqa Almanin jî hene sed salî dikin ji min û Umut hê bêhtir li ser xwe ne. Maşallah cîranekî me heye sed salî ya ha îro çûye welatê xwe zanê welatê li ku de ya? Li pişt Efrîqa ye. Yanî 20 saeta bi teyarê diçê. Helal bê jê re û pîrekayê miriya pêrar pîrekayê miriya çiqa pîrekayê di wextê xwe de yardim da me Xwedê jê razî rehma Xwedê lê bê yanî înan îro ez duh çûbûme ser tirbê duh çûbûme ser li vî bajarê me navê çiya Tirbê misilmana jî hene. Yanî yê elmana hene yê misilmana hene. Em çûne navê ya bi Xwedê zanê wilo çiqa min xwest ez tirbayê bibînim ez bi ser ve nebûm û min got zê fatîhakê ser xwênim. Ez çûm çiqa kêlêkekê li we da çiqa ez wilo çîk bûm piçekî. Erê. Erê bi Xwedê. Dinya ne tiştek e ya walla got mo derî wilo dibînî mo nû zanî dinya ne tiştek e ebeden. Temam de ka ez birincê xwe bişom vêca. Me heşwa xwe weke heşwê çêdibê ha hûnî dibînin. Şeîrê ma ava bacana derman qera bîber pûl bîber û magî û xwê. Ê teviyê de û em ê birincê xwe şon û berdinê de. Tamam ka birincê min o lêka hawne. Qenca me. Dankeschön. Bêje ben de qamyarık pirinç pilavı cacık yaptım bêjê. Saet bêj wara xweş a. Cacık qamyarık ya rihê min pê re ya. Bacanê reş ez çi xwarina bacanê reş bê sihijê dikim. Karim her ro bixwim. Ka mach mal nächstes Mal Moussaka. Erê bi Xwedê na. Ama na wê Wilo Tirkî Tirkî tiştek heye Musaka. Wilo qîma min aubergine didin. Çi çi min fêhm nekir bi Xwedê nizad bê çi walla. Ya çilo nizad bê çi? Yani erê bi min bide fêhmkirin tam olarak ez tam nizad dibêjê çi. Musaka anne Musaka. Weißt du was Musaka? Musaka azarim azanim çima çilo Na na awa waka lazanya. Tamam. Verstehst du was ich meine? Azanim. Me fêm kir karê heft cara bêjî Xwedê jê razî bê. Tamam ber qenc sohr jî bibî. Ema weke min gotî şîrên piçikî zêde qelihan û hûn çêkin zêde neqelênin nû ava bacana xwe li ber sohr kin. Ji ber goxta şiîre gelekî sohr bibin ê tava bacana jî tixiyê divê ew jî piçikî sor î de şiîrê te dişewitin piçekî. Erê xuya min va dabû kanî. Jetzt hier Suppennudeln, Şehriye angebraten, dann Tomatenmark und dann euren gewaschenen Reis dazu. Qelpaxa beroşa min îgin vî li va dabû. Auch nochmal für euch hier. Ne yemek yapıyorsunuz? Valla yaptım şey söyledim şimdi. Ben bruschetta und Spaghetti Bolognese yaptım. Ben de şey yaptım ya böyle bulgur bulgur tadında bir pirinç pilavı yaptım böyle salçalı falan yapıyorum şu an şehriyeli. Û bir zalata yapacağım. Û navê Anne, çi ya? du musst gleich mein Bruschetta probieren. Erê ya min diho nexwarin wala. Emê te hûn vî dikî? Ew kî ya û ka niha biba. Erê ama kamê? Erê min dît, min dît. Ne hewceyî tişanî min dê. Belê. Niha bişon gezê. Du weißt doch gar nicht, was ich meine. Meyo av. Ka, ka, ma musaka ya. Me? Das ist keine musaka. Ev çi bîçim xwarine wî çima wilo kir? Yaw erê rast e û yanî wî li wilo weke xwe çêkiriya em jî mê weke xwe çêkin me heme ne mûs em weke Ama wan çêkin. sazı da weke wilo çêkin. Na Xwedê çima. Das ist so lecker. Du, Ê neyse du, sie, du siehst das so als schlechte, wenn Heyra man... ka ez ê rokekê wilo çêkim go xwar wer nêbê çiyê te çêkirî. Ez çi çêdikim Xwedê çitê xelkê pê xweş in. Çitê înternetê pê şêrîn in Xwedê. Ya Rabbi ya Hast du nicht auch so oft Sachen aus Internet nachgemacht? Zarokê weke te şev roz fê diya xwe din bê xwana diya me xweş in za çiya navê Xwedê. Wallah heyat çêbû temam aha vê cebera heb ji xwe re hêdî hêdî weke birincî heta ava xwe biçikênî. Divê newlo weke şorbê çêbibê weke birincê ziwa bê. Ev beden tamê qelpaxayê xine binê wê û das vas. Ha wela min xwê nexistiyê. Belgo magî xistiyê da ez ê hindik xwê ximê. Tamam. Alles klar. Ya min hindik çêkir zanê çima? Ji ber ku sibe belkî em ji xwe re goşt bibirêjin. Xwana me hemû dibênê xebînetê. Me min got da nemênê min ji ber wilo xwest îro tenê em em bixwin. Kesin mêvanekî me yê ê ji dih ve tiştêm hemû dîk dirabin ji niha de zanim kesin mêvan ne me yê ên. Bazî niha dibêjime Umûdo jî û nê niha bînin. Bi navê Xwedê heta niha kesekî negotiye me yê newir ema zanimê sibeh nekê. Ji ber ku ji pêr ve tiştêm hemû. Niqutê dilê me. Ya tişt niqut ne dilê me eben yek û yek in. He çi bû? Ew kî bû? Ez kurd ser çava seya dibînim wala qet videoyê me jî like dikê saeta te xweş re bî gelek spas û tê çikê ya erê bi xwedê zanê me hindik anî naxwezî va jî kima rîçal li beke nêjaya nêjaya ez xwe pêkim bi xwedê hûn dibînin maşallah ji xwedê re çi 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 tûne ya. Me têr ha li wê dê xwar weke dimsê şêrîn in heyat in. Erê bi xwe di hingî me li wê dê xwar nizanê carê ciya min digot got zêde tu wa nexwin ûrê min ho bi wa tê şê. Yanî bi xwedê ama me bi xwe bi xwedê li wê dê têr ha xwar bi Quran. Çiqa xweş bû me cilik rast kira tam kiriye video de jî hûn ê bînin yanî bi rastî jî Çiqa wilo tişkayê hebûya wilo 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 hingî kêfayekî tê got wilo weke tiştê berê weke yê welêt ebeden çiqa xweş bû welehî. Ya zelatê Umut xweş in ema tepkêm hemû bû av. Navê çi ya zelatê Umut xweş in ema navê çi niha ez bêjim Umut ji min re çêke çê nake. Ji ber ku xwarin xwariya ew bi xwe têr e. Û hesayî nedikir digot xwezî zîro neçûba mektebê. Navê çi ya? Got dibê nêzîkê tehtîlê mektebe her ro kine kinin rojê we. Yanî wilo weke dibêjê saetê we artix kêm in. Ji ber wilo qey îro tiştine ne muhîm bûn, digot xwezî neçûbane. Ya min qeşart ji ber ku zanî çima ji ber ku ez hiş qaşûla xeyal nakim. Îro pêjna Mîraco nayê. Mudo bela xwe navekê xwedê jê razî bê. Allah Allah. Êne de ka were dîsa. Qusûrê nemeyzên ya Umut bû wela li dêrî xist mifta xwe nebiriya. Erê ya li Elmanya tu artix hene bi xwedê gomalê wa hebin hewşê wa hebin hemû di hewşê xwe ha min jî di hewşa xwe de çandiya. Maşala derhawê ji Mêrsînê yanî derhe çi ye derxe derxe çi ye navê wî. Ama ya wê hê biçûçik e yanî gelekî hê gelekî hê mezin nebû. A hê dika te pêl piyê min kir. Ach, Entschuldigung. Ka navê çi ya? Erê las dabî tê. Guckt euch die Melone mal an. Maşallah 10 kîlo hene. Pa! Die wiegt bestimmt wirklich 10 Kilo. Te aha lewitiye lewitiye mey ev rex. Pehlê. Şebeşê Diyarbekir 20 kîlo hene Umudo. Ma ev şebeş çi li ber yê Diyarbekir? Yê Diyarbekir mezin in. Ey guck mal. Nur Briefe hier in Almanya. Xwedê nuwa nuwa postê. Nuwa da tiştê xuya nekir ya Rabbî. Ya tişt vêga xirad bin vêdî. Înanin min pêre vanîn. Neysa gerçi bi rastî min dosêkek anîbûn ji ber wilo zêde man. Keçikekî navê çiya xira dibin cih de. Normal buzdolabî de ne jî ema Hı. Tamam. Doch da gibt viele. Wala zehf bûn ema ya li çolekê bûn maşallah hingî weşiha bûn te li cehdê di meyza reş dikir. Yê dua da re çûne pêl wa kirine, yê dua da re çûne pêl wa kirine, yê dua da re çûne pêl wa kirine. Ji ber wilo bi rastî hemû pirçiqî cehde hemû tu wê ji pirçiqî bûn. Ji ber wilo navê çiya nemabûn gelek weşiha bûn. Go digihin diweşihin hemû bi rastî. Tepkê xwe bişom. Okey. Tamam. Naxwe hebûn zehf bûn maşallah ji Xwedê re. Zekî digo digo bê kê çandine Xwedê ji wa razî bê min got erê bi Xwedê. Yan çimkî yeka di wê dê re çê destê xwe tavê jê wa dixwin. Ya mekiya welah îşallah yanî îşallah ka meyzênin yanî ez niha naxwazim bêjim. Min gotiye bila ew überraschung bê bi rastî. Erê bi Xwedê. Îşallah îşallah îşallah. Ama germê naya germê naxwazim. Yanî vî wextî no nayim. Zanî çima ya ji ber ku ez herime welêt ez ê çime cem ciya xwe ji ber gund. Ê gund germ e niha ecêb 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 germ e. Ez naxwazim hele niha heyva 70 gelekî germ e. Ji ber wilo yanî niha zovî zo na. İnşallah ka meyzênin heta bi çikî dinya bê hînkayî. Erê bi Xwedê. Ka meyzênin inşallah. Tamam. Bila birinca me. Wa birinca me hêdî hêdî dikelê. Em ka carekê tevdin carekê ez deqekê tevdim. Heyat çêbû. Ya ji ber ku dilê min hoş vêya spî dimênê. Înanin birinc umûd bi xwe newlo ye. Her ro her ro rojê pênc cara birincê bi diyê xwe. Orda hava erê çok sıcak ya dibê ma sıcak mı cehneme ya. Yani 45 derece 50 dereceye kadar gidiyor. Yani o yüzden bir sene gittim o sıcakta pişman oldum. O yüzden wî wextî naçim. Hînkayî xweştir e hem ho xwe karê bigerê hem ho ji xwe re digerihê ema di germê de em ho nikarê ne bigerê ne derkevê ne tiştekî bikê ne em ho bêxeyreta em ho nikarê ne rabê ne rûnê hemû dirazihin nîrwa yanî pirincin içine şey koydum canım bak şehriyelerimi biraz kızarttım yağda û bir kaşık salça koydum o salçayı da biraz kavurdum. Şehriyelerle beraber û qarabiber, pul biber, bir de magî koydum. Magî ez bê xwarinê xwe bê vê çênakim. Ne ya ema ne ya navê çi ya ne ya goşt e. Ya sebza ye. Hinek ji vê û xwê û min birincê xwe şişt û min berdayî û min ava xwe berdayî. Heta biçikênê çiqa birinceke xweş çêdibê. Tarîfa min heye di youtube qenala min de ev birinca min. Heta hûn karin pîvazekê ji di nav şiîrê xwe de biqelênin ema min pîvaz îro nexistiyê de tenê şiîrî şiîrî şiîre xistinê de. Erê min devê min lev herbilî. Erê bi Xwedê. Û ji ber ku dilê min ji ya spî dimêne ya ez gelekî hij ya spî nakim herom ho bixwî. Erê wela. Xweş e wilo cana değişik weke simdê çêdibê carê tê ve me simd bi savar çêdibû bi serokê çêdibû. Carê tê bîra min ciya min seroke çêdikir. Ema seroke bi çekî rehm çêdikir wilo bi çekî avoyî bû. Min dî bacanê soh tê bîra min dixistinê de. Tiştine dî jî sankî qelî dixiste nav, bes dixiste nav. Wilo dimaye di serê min de. Ez dibê qey yanî ez ne şaş bim. Qetê bes dixistine nav de. Ûlo piçekî bi av bû. Yanî bi av dima ziwa ne tişt ziwa bê weke birincê. Domat quru dom dibêjê he abla içine domates ve quru nane de koy çok yakışıyor. Vallahi domates evet yakışıyor ama naneyi hiç koymadım ne yalan söyleyeyim. Olabilir ya deneyim bir kere. Çê dibe yanî carna mesela nehne jî di birinca de gelekî xweş e. Heta tarîfeke min e birincê heya dankê piraxa nîna. Me wilo kelandiye. Ayînî bê winê çilo danê xwe yê piraxa win çê dikin winê rabin piraxê xwe pêçin. Me vêce pirax ne pêçane me ew birinc av berdayê ser me lêgir kiriye ka çêkin. Ha min tenê zanî çi xistiye nav de. Min kelem ji dêla go Ji dêla hûn bipêçin me kelem hûr kiriye xistiye nav danê xwe de û me av çiqa ta ez ê va roja hate bîra min asla xwezî min îro çêkiriba me hîç nehatiye aqlê min çiqa ew jî tarîfeke xweş e. Koyum dur biraz nane koyum deneyim olabilir biz de değişik şeyleri seviyoruz aslında dur nanem ha nanem vardır. Me wê rojê ya min nehne ji cem piçekî Lîza anî nane. Ka zê piçekî bi xwe dê ximê xebera te ya. Ha tamam. Biraz fazla bak dur size de göstereyim ez şanî we jî dim piçekî tirkî jî diştexilim da hûn ters fêhm nekin. Ji ber ku hinek tirkî jî li me dimeyzênin bila ew jî fêhm kin. Bak koydum içine canım ki sen demeyesin koymadın. Hı. Tamam. Deneyelim. Eğer güzelse gelecek sefer biraz daha fazla koyarım. Az koydum biraz. Tamam. Ama ev birinc weke risotto ya pişik çêdibe wilo zelîqoyî ya piçikekî ama divê hûn six six tevdin. Siq siq tev din da binê beroşawe ve negirê wilo xwe şik heta ava xwe biçikênê. Tamam. Çi çi canım çi? Wala min xistiye de min piçek xistiye de ka meyzênin ka meyzên em ê denemî şikin xweş bê mê careke dî zêde xinê de erê bi xwedê ema weke min gotî ya wê tarîfa danê piraxa çêkin weke min gotî kelemkekî xwe yî piçûçik bênin bila neyê pel pel bê yekî hişk bênin wî jî hûrkine nav danê xwe û zanê dan weke yê piraxa çêkin ebeden bê hûn yê piraxa çilo ema min goşt nexistiyê Bê goşt, bexdûnis, pîva, sîr, ez ji we re bêjim ava bacana, dermanê germ, qerebîber, nihnih û û min serîkekî kelema jî hûr kire navî û min danî ser vê dê û min ava xwe berda ser zanê super çêdibê. Heta hûn karin çend pelê mêwa jî ser ser xwe wê birinca xwe deynin super çiqa xweş çêdibê. Min kiriye youtube qenala xwe de û tarîf. Çiqa xweş çêbûbû zanê, xweha min carekê gote min ya, got ka wilo çêke meyle ma ez dayim çêdikim. Ji hin gî ve ez çêdikim. Erê bi xwe de ya tiştê deyşik çekî wilo em ho ûf dibê ji birincê û savarê gelekî. Lê min ho ji wa dimênê bi rastî jî. Erê wela. Şebeşê min daniyek kevîka masê got niha ji vir de bikevê xwedî jê razî bê. Aw law ma bo çi çi giran a. Ya carê em ev şiklin oxim ji wa dihat. Ema xwezî niha pakûnkayên han cem min nîne ya. Go heba vê bixine xwanê bine bixine danê piraxa, bixine birincê, bixine gelek tişta de go ev nebê zinika xwanê çêkim. Meqerna. Ev na ne ya gul û oxim jê nayê ebeden û ne ya ava goşt e wek em gotî. Yanî ya ya sebza wa ye. Sebze zanê çi ne belkî gelek kurmanc fêhm nakin sebze çi ne. Sebze çi ne bacan in, îsot in, sîr in, pîvaz in ha yanî ya wa ye. Sebze çi ye bi kurmancî? Eceba em çûm ho çilo dibê bi kurmancî wexta em ho hemûyî bi pev re bêjî. Navê ya çi ye bi kurmancî? O qobzelatê min hemû xirab bûye. Hemû avêt. Bên ha mut bê hemû te ya xirabûyî hûr kiriye. Vês hemû ji nav biavêjim. Ya sebze değildir Kürtçe'de. Kürtçe'de bilmiyorum nedir. Kurmancî niza çiye wela. Normalde. Navê vê gahê de em nizanin kurmancî. Ya nav pelada piçikekî yê xirabûyî hene. Neyse naxwazim jev bikim hemûyî. Ne var Türkiye'de? Ne var? Anlamadım. Çi heye? Valla Türkiye'de bilmiyorum canım. Allah rahim. Ez yani nizanim ji ber ku ben Türkiye'de yaşamadığım için bilmiyorum. Gerçi miş xwe heta em dibine em dibine welêt jî vê nakê bi xwedê. Heta xweha min e welêt ew na dayim dibêjin çiqa biharatê we xweş in. Ya mesela xwehê me û hemû tiştî dibine welêt. Heta bi qara bîbera vê bi xwedê bi xwe re dibin. Navê çi ama li wê dê hebê nebê ez nizanim ya. Belkî mutlaqa heye vêga heye kesin. Ama zaten ben şey mij dikana ereba heye ya tirka heye ya kurda heye ev na û li dikanê elmana jî eynî pakûnk jê heye. Yanî ez her me kûjan qawfê ber min bikevê ez tênim xwedê. Yanî elmanlarda de var bizimler bizimkilerde de var. Yanî li cem me jî heye li cem elmana jî heye. Wek em gotî ne ya goşt e. Ez ava goşt nayênime malê naxime xwarinê xwe de ti cara. Ji ber ku mirê sêm naçê miho nizanê çi çi tê de ye çilo ye. Ama ev nakê wek em gotî ya sebza ye. Û xwê tê de ye. Xwê tê de ye ji ber lo hûn bixine xwarinê xwe de divê hûn hindik xwê bixinê de. Tehmeke mesela navê çi ya jintiya me digo digo goz vê nexme xwarina zaroyê min naxwin digo goz nexme birincê wa. Tehmeke vê heye wilo bi rastî gelekî xweş e. Ama çeşîtê wa hene. Ev çeşîtê ku em tênin ev bedencarê min yek tanî oxim jê dihat. Wilo oxmayê ne xweş bû. Ama ev na yek û yek e. Dehê deqekê ez mesajê xwe YouTube çekî bixwînim. Wallah ez sîporê nameyzênim ji ber wilo ez nizanim. Bijê Gemûzê navê wê wallah niza navê pakûnkayê nayê bîra min. Yanî pakûnkeke şîn e şîn. Şînê şîn e. Ebeden ha weka weka vê çika ha weka weka çika xwe ye ha halo. Şîn e. Yê ji ber lo vê neqlê ez bênim ez ya heta min YouTube qenala xwe de şanî we dane ya înan ez çi dikime xwarinê xwe de ez qaxitê wa jî şanî we dime dibê dawin bibînin yê kêfa wa werê bixwazê ji xwe re ênê. Tamam. Zalata min jî xilas min ew jî hindik çêkir yanî piçek min çêkir û birinca min jî wa nema ya min şevî dî kezeba mirîşka çêkirbû ew qa kezeba min jî hê heye bi xwedê ez tiştekî dî zêde çênakim em ê şebeş şikênin. Birinca min super çêbû. Ama bila hê xwe berdê çikê zê nûşanî wedim. Ya. Ûnê meyzênin avayê kêm bê ûnê peşkek avî dîxinê û zanbin birincê we nekeliya û wek em gotîm howlo dibînê yanî hemû tişt çavê xwe yanî mo cana tiştin jî çavê min ho dibînê kelî bê nekelî bê avayê kêm bê. Erê ya min jî mij ku mij penî kirîn, mij penî kirîn yeka wa hatibû ew rokekê bi xwedê nizane min do min sê anîn. Cih de nava wa hemû xirabûye ya meyze bi umûd niha werê bê te hemûyê xirabûyî hûr kirina. Xweşik xuya dikin ama nava wa hemû lewitiye. Însan jî wilo ne. Însanin jî hene çiqa maşallah weke mankena ne ama nava wa xirabûye. Yani tabî dûrî we hemûa, dûrî we cihê we tev de ama însanin jî me hinek veqetandin hinek jî. Yanî hemû tişt ne weke ji derve. Me ev jî bi Xwedê te guneh dikir tu li wa meyzênê. Çiqa xweşik bû me nava xirabûyî bû. Erê bi Xwedê ya. Ya me îro birinceka bi ava bacana çêkir. Çiqa xweş çêbû bi xwe dizê niha şanî we dim. Tabî hûn hinek dereng dikevine caniyayînê ji ber wilo hûn nabînin. Ema min ji sêrî şanî we da bi xwedê çilo min şîrê xwe sor kirin mava bacana. Heta weke min gotî tê bîra min carê ciya min simt çêdikir bezê qelî dixiste nav de. Ema weke min gotî wê ziwa nedikir. Wê netişt gelekî ziwa bê piçekî wilo bi av dihişt wilo. Me digotiye simt. Digot wê rabin simdê îro çêkin. Wexta savar dikelandin berê li gunda seroka ayrî dihilandin. Yê hûrş, yê kutilka wara ayrî dihilandin. Savarê normal ayrî dihilandin. Her yekê şiklek dihilandin û distana li malê xwe ji xwe re çêdikirin. Bê çi? Neyse hûn hesahî nakin. Erê Xwedê. Ya ez niha nabînim ya YouTubeê ha aso erê erê wela hûn dîsa baş tê de ne dîsa jî saeta we xweş rebî gelek sipas ya navê çi ye Zekî gelekî av berdaya ber va xeyarê me wa nakê hemû feqîra qermiçî ne avdizî bûne. Çi çi belê çi dibêjî pelê sîrê çi? Umudê delal wela umudê delal umudo hevalo delalo ka were vê dê pirsa te dikin min re benê ah ka ji xwe ka ji ma tu li pêşiya te hemû lewitiya. Ka were bêje wa roj baş bê ma hûn çawa ne? Roj baş, wie geht's? Ups. Kannst du lesen? Mekiya ya çima Massage YouTube die sind so klein, ich kann nicht lesen. Sie haben zwei Junge dibêje, großgezogen. Ich habe ein Çi çi? Ich habe einen Eisberg bei Lidl gekauft, aber der war Den habe ich gelesen, aber die andere. Sie haben zwei Jungen großgezogen, Hut ab, es ist sehr schwierig, Jungen großzuziehen. Ja. Dibêje şîş bulgurundan sarımsaklı çi çi kaka onu okumak istiyorum ez dixwazim ê bixwînim. Şîş bulgurdan sarımsaklı yumurtalı. Yoğurt çi çi? Sarımsaklı yumurtalı sarma sarıyoruz burada. O ne o nasıl oluyor kız? İ ez cara pêşî wê his dikim wilo. Allah Allah. Nasıl şişiriyorsunuz? Yani su mu koyuyorsunuz içine? Na nasıl oluyor? Çilo çêdibe? Min fêhm nekir. Ser çava dibêje Umut dibêje ez gelekî hişte dikim gelek sipas heta te xweş rebî. Ha xebera te ya bi Xwedê şînî şînî. Em ê bêjin îşte em ê dîsa lev nayê ava şînî ne ava şînî ye. Nabê ava şînî. Zê bê çî şînî ka bêje. Magiya şînî. Ha okey ama kesek wilo fêhm nake ya wallah. Ne ji ber tiştekî. Tarîfî bana ya sana Instagramdan at bana. Asel. Me meraq kir wallah. Tarîf at bana. He? Yapacağım şimdi ez ê çêkim niha. Ma çiqa mezin e lo ne hewce bû. Min tamam min got mezin e me min negot wê ecêbî. Ha deyne wir. Ya. Dibêje tu zanî valla bilmiyorum yani min fêhm nekir walla. Tu dibêjê. Pawlûşka tu dibêjî wo wo soll ich kommen canim bêje. Was? Wo soll ich kommen xêr e inşallah. Allah Allah. Neyse mesajê navê çi YouTubeê gelekî kleine ne. Meine Augen kann nicht lesen. Ja. Umudo ich bin alte Frau jetzt. Ich bin alter Mann, was soll ich dir sagen? Frau. Ja. Was soll ich dir sagen? Dem dema te ye dibê ez alte Mann im. A a em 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 Kurdê gundên Sêbînê ne. Ya gundê me Kêlhesenak ji gundê me xuya dikir halo hema hidûd ara me de bû. Hidûd neqebeyna me de bû. Ya. Wek em gotî Kêlhesenak li cem me bû û tenê têl neqebeyna me de bû hidûd yanî. Erê wela û wekî dî ûnsax. Zaten Qamîşlo di rex Nisêbînê de ye. Ema ka Kêlhesenak jî bajarekî yanî Sûriye bajarek gund e çi ye niza Kêlhesenak. Dibêje viyê lî bin oy ser çava û ser seva Mîlan Sîmo dibêje gelek gelek sipas saeta te xweş rebî. Û erê ya bi Xwedê duho çûme mala hevala xwe yê Elman ji min re bi raştî û bexaşm çêkiribû. Rojbûna min normal sebtê bû ew na li Îtalya ye. Ama çiqa feqîrê bi Xwedê çiqa wilo hingî kêfa min hat. Heta min jî ji xwe re min digot hella hella Lîza sebtê hîç telefonek jî neda min. Tu nabê gotiya ez ê jê re ez ê ubexaşûnkê çêkim. Ubexaşûnk çi ye bi kurmancî? Ka bêjin ji min re yek ji we. Saetayê jî xweş û gelek sipas min telefon jê re vekir. Saetkê ez wê bi hevdu re şitexilîn û ez o na Lîza Tolê Frau, wirklich toller Mensch. Also ich liebe diese Leute, weil die sind wirklich haben so eine gute Herz. Û yê ku gûtê her sêwa hebê îma el cem wa me, el zayta wa me. Erê bi Xwedê ya, çiqa însan ne baş in, çiqa taze ne, çiqa însanetiya wa heye, ne ku ji ber ku bi Xwedê tişt dane min jî, ne ji ber wilo bin, ji ber ku ev 27 sal em hevdu nas dikin, yanî em artix bûne weke malekê. Ma zê nû ve wa ceribênim, ne ji ber tişta, ema Çiqa însanetiya wa heye, çiqa qencî bi însana kirine yanî înan cihê wa cinet e. Ji ber lo Xwedê ji wa razî bê saeta xweş also ich bin so froh ob ich diese Menschen habe an meine Leben. Bêje wir wir lieben euch und wünschen uns mehr Videos von euch. Gelek sipas saeta te xweş re bî. Danke an jeden der uns Ya auf jeden Fall unterstützt. bi rastî va nêzîka YouTube qenala me piçekî cihê xwe de maye. Em hêvî dikin Ku Newton qelala me di wir de biçekî vîdeoyê me like bikin, abone bibin, daqena bi rastî çiqa ez di wir de bibînim ez mezin bibim ez ê hê bêhtir vîdeoya çêkim. Ji ber lo hanî em rica dikin ku em hîvî dikin ku hûn di wê dê de bi xêra xwe destekê bidine me. TikTok û Instagram ji min re ne muhîm e. Yanî ji ber ku ew ne qenalê min in, em îşekî di YouTube de dikin. Ew der asl qenala me yê rastî ye, ji ber lo saeta we xweş re bî. Bije ich hab dich gerade abonniert saeta te xweş gelek spas. Erê ya ji ber ku abonentî ne bi pera ye bi rastî jî piçekî ji dilxwastiyê ye dilxwaziyê ye û saeta we xweş re bî yê ku yê ku hij me jî nekê dîsa saeta we xweş yê li vîdeoyê me nemeyzênê jî saeta we xweş înanin ez ji kesekî ne aciz im. Also muss jeder nicht uns lieben gucken. Nein. Ji ber wilo saeta xweş goyê li me jî dimeyzênê û yê li me jî nemeyzênê jî. Erê ya înanên va nêzîka me piçekî vîdeoyê xwe kêm kirine di YouTube de îşelah em em artix piçekî dîsa em em piçekî zêde wa çêkin. Mîlan Sîmo saeta te xweş gelek sipas. Erê rast e xebera te TikTokê de ez hiç TikTokê nakim bi rastî ji ber lo mesajê min e TikTokê girtî ne ti cara ciwabê nadime kesekî TikTokê ema Instagramê de mesela gelek dengê xwe ji min dişînin tarîfa dixwazin tiştna di heqê me de dipirsin. Ser çava ez Instagramê de cewabê dima me TikTokê de mesajêm hemû girtîna ji ber lo TikTok zaten ya û mûte ferz e navê min ser wê deyastkî ti eleqa min bi TikTokê re nîna ez ji bo na xatirê û mût dikevimê bi xwedê naxwe yanî min TikTok nedivekir jî bi rastî ez ji bo na û mût vekim ji ber ku wî ji xwe re vekiriya ez naxwazim tebayî bo şerî. Em Kurd in ma tu nabînî bi kurmancî diştexilin çilo bilbil bi kurmancî diştexilin dê ma tu Kurd î. Ya hûn jî pirs nadikin Xwedê ji we razî bê ez fêhm nakim bi navê Xwedê. Ma tu nabînî ez bi kurmancî diştexilim. Yanî piçikekî carê mesela may min ji ber wilo bi Xwedê bi zimanê diya xwe min vîdeoyê xwe çêkirin min got daqene ser kultura xwe ser zimanê xwe ema gelek hê dipirsin dibê ma hûn Kurd in. Em Kurd in ma em çi ne law? Zanê birinca em heyat çêbû. Me wek em gotî birin çiqa birinceke sivika ne weke ya diya bîhna bîhna piraxa jê tê çi xweş e ya heyat çêbû xwedî maşallah ji xwedê re ebede û wek em gotî nehêlin gelekî ziwa bê ber piçikî şil bê ev jî bila piçikî şil bê Ema zê qurtikek av berdimê heme milîmekê sankî wilo ez dibêjim hê piçikî hişka. Okey. Heme heme qurt e. Heme weke sê kevçê xwarinê. Tamam û min kêm kiriya. Kev qelpaxayê dîsa bixinê û ber ji xwe re îda gowe mira jî hê şeş deqa nevekin heta wilo piçikî xwe hûn zanibin xwe berdaya. Tamam deqekekê. Dibêje ma çima Nono em Kurd in em Kurd hem ta em Kurdê esîl in. Em Kurdê orjînal in bi xwedî. Yani bi rastî jî. Heke tu bixwazê zanibê ez kî me here ser YouTube qenala me tu wir de meyzê na îde tê tê me nas kê em kî ne. Bê çilo ser welatê xwe, ser kultura xwe, ser hemû tiştê xwe em vîdeoyê xwe çêdikin, ser zimanê xwe. Ji ber wilo ez wê dê naxwînim çima tu lo dibêjê Xalîd. Wê pirsê nekin ya em hemû insan in û em yanî insan go baş bê û qenc bê. Yanî em hemû yek in ya çima hûn va pirsa hûn wilo weke mêlê hûn dikin ku em ho biştexilî. Ez ich liebe jeder Mensch. Ji ber ne wilo mot wir lieben jeder. Aynen öyle. Aynen öyle. Genau so und nicht anders. Egal dînê wî çi bê, egal ji ku bê, egal ji ku hatibê ji me re hîç ferq nîne. Ku insan bê ew bes e. Versteht ihr, was ich meine? Was, was schreiben die? Vêya xwar ka bixwêne. Ez jî kurda orîjînal im. Erê em kurdê orjî bi rastî jî em kurdê ne ku ez heneka dikim bi navê Xwedê. Yanî weke min gotî ku hinek bixwa hinek me nas nakin hê ku bixwazin me nas kin herine ser youtube qenala me û nizanibin em em hineke çilo ne. Ji ber ku hemû tiştê me di wir de belî ya hûn ê bî pênc vîdeoyên li wê dê meyzê tên me nas kêm kî ne. Ez fêhm nakim ew çi ne. Sag ich dir Was gleich. ist das? Instagram geht noch, aber TikTok verblödet die Leute. Aynen wilo xebera te ya. Rast e. A jî aynen îmza Uns xwe geht's gut, tavêj wie me geht's bin dir? wilo ya. Finde eure Videos gut. Vielen Dank Khalid. Ser çava Xalid gelek spas saeta te xweş. Eva çima wilo dibê? Tiştin dibin. Jeder sollte gleichberechtigt sein, egal welches Land, welche Religion. Ja, 100%. Ew ew çima wilo dibê? Egal. Na bi Xwedê ne egal e. Îsbas tiştin têne ser telefona min, min fêhm Ah nee, nekir. warum bist, warum machst du immer so Stress Nein, unnötig? aber du machst bisschen kompliziert. Nein, ich mach nicht kompliziert. Meine Güte, ja. Sen mükem, was, was schreibt die? Dibêje sen mükemmel birisin bazen size denk geliyorum canlı yayın diyorum ne kadar kaliteli insanlar dibêje ew kiya zê navî bêjim ser çava çok teşekkür ederim. Nûcan. Nûcan Germanî Germany. Germany işte Germanî işte ma çi Germany, ferq heye. Germany. Ez o çok teşekkür ederim gelek gelek spas Allah razı olsun. Yani kalbi güzel olanlar bunu hissedebiliyor gerçekten. İnsanê baş bê insanê baş jev yê insanê bi aqil bê yê baş û ne baş jev derdixê yani. Ji ber wilo ez hij însanê bi rastî bi aqil dikim. Erê ya bi rastî jî dibêje yê da zol gleichzeitig sein egal egal welches Land welche Region richtig. Religion. Regil çi? Religion. Regilion. Religion. Regilion. Religion. O zimanê min çênakê bi xwe wa wî fêhm kirî ji te wer hasil ama bi rastî ez jî însaneke wilo me. Ma ha ew hevala min ne Elman e. Ama ev 27 heşt sala înan in ama eynî weka eynî belkî belkî ciya min û bavê min wilqas ji min re nekirin. Sag mal. Warum ich, ich bin so, so befreundet mit diese Leute? Sag mal, Reli. Regiliona wa ya min ne yeka. Nicht Religion. Reli. Regi. Xwedê zimanê min Anê Reli. Reli. Regilion. Ez te cana çê dikim em li ber qemera serê min tevlî hev. Sie sagt nicht Religion, sie sagt Religion. Yanî werhasil bi qay ku ez nav Elmana de mezin bûme ma Elman mesele ne ji dînê min in ema çiqas hijwa dikim. Çiqa Elman qenc in, çiqa însan in û û û careke dî jî hatba dinyayê zî dîsa bi vî şiklî min dixwest hatba ji ber ku bi rastî însanetiya wa ji ber wilo bi rastî min gelek tiştê wa bi xwe girtine ji ber ku însanetiya wa maşele hingî heye. Gelekî taze ne, ne weke me ne. Gerçî ez jî ne wilo me, wela ez jî weke wa me. Ema gelek însan ji te ema wilo ferqiyê dixine însana de. Gerek miho ne wilo bê ya. Wanî hûn hûn hemû dibê dinya medenî ye, medenî ye, ka medenî ye? Ma ku dinya medenî ba kesekî ev ji pirs nedikirin. Bijî abla benim de üç çocuğum var, iki oğlum var, sen oğlumla gerçekten Çi çi oğlumla Arkadaş gerçekten gibisin, arkadaş seni takdir ediyorum. Teşekkür ederim canım. Bijî wie geht's dir Meryem abla? Ser çava canım gelek spas çok teşekkür ederim. İyiyiz Allah'a şükür yani. Eee, Willst du Bruschetta? Ya hadi. Dibêje çi çi min fêhm nekir ya YouTube Massagen die sind so kleine ich kann nicht bring meine Brille ich kann wirklich nicht so gut lesen Bêje Du bist noch junge Frau. Ich bin ich bin alte Frau. Du bist nicht alte Frau. Les mal bitte für mich diese Kommentare. Bei Gott, deine Worte sind absolut wahr, ich schwöre es bei Gott. Na erê bi xwe erê bi xwe dibêje bi rastî dibêjê yanî bi rastî jî wilo ya me ev seh sal ez nav Elmana de me ma got min yeke ferqî xistibanê de min ho di wir de belî dikê ma ne ez dixime vîdeoyê xwe de jî hûn dibînin û hûn va pirsa ji min dikin. Ema hinek hene ji qest dibêjin da Meyrem biştexilê ema ez ew esla xeberekê ji devê min tişk nakin. Ji ber ku di vîdeoyê xwe de ti cara ti însana kêm nakim û pîs nakim. Ji ber ku em hemû yek in û kesek ji kesekî ne çêtir e. Kesek jî xwe nadê bi kesekî. Ji ber wilo însanê baş bê, qenc bê, kî bê ji ku bê. No danke. Wie nein? Yani mach mal Stück, aber Aber? weiß ich jetzt nicht. Ja, ich habe gestern Bruschetta gemacht, ihr habt nicht gegessen. Ê ne wallah xwarina me hebû û ez ku zanim yanî me got te ji xwe çêkirina Umut. Min ji xwe re jî çêkir. Me yanî qedrê te girt. Ich habe auch für euch gemacht, nicht nur für mich. Vielen Dank Umudo, gelek spas, tu bist so nette gute Ey, guck mal, Junge. ich koche, ich putze, ich, ich wasche Geschirr. Ê saeta te xweş. Ew ê Ama rokê hemû bê qencî û ê Egal. pêşiya te. Gelek spas. Çi însanê ji ciya xwe re ji Anne barê me xwe re xwe bikê. dibêjê man sagt tu Gutes, du bekommst Gutes. Yanî Verstehst du was ich meine? Ê erê yanî. Okey. Min fêhm kir, min fêhm kir. Ha i i so ez î çêkim wer xwarina xwe çêke. Ich mach das. Ya havîna înan in ku sê buzdolabiyê miho hebin rê dua de nîne. Hingî miho hingî germ e li Almanya hewa Almanya dibêjê Nûjiyan dibêjê Germanî dibêjê oğlun çok efendi ablam Germany. Allah sana bağışlasın Weißt du, was teşekkür Germany ederim ist? canım. Xwedê Teala zarokê her însanî ji wa re bihêlê. Weißt du was Germany Çi ist? zaroka qenc bê Rebbê me riya wa vekê, wa neheyrênê û neqenc û zalima bi ser wa ve nekê û Xwedê Teala şîr helala rasta bênê û mot jî teba. Yani erê bi Xwedê. Ez daîm vê diayê dikim çi însanê qenc bê û taze bê saeta xweş bêje nûka zaf was willst du? Maydanoz fehlt. Da, nein. Nein? Das ist, äh, nein. Bugün hava çok sıcak. Ben de Stuttgart tarafında kalıyorum. Çok sıcak. Burası da yanıyor canım Wo valla. ist Olivenöl? Stuttgart'ta kalmışım. Berê cihê me em Stuttgartê mane di sal sê sala. Stuttgart Heilbronn. Das war unsere alte Heimat. Heilbronn. Heimat? Ja. Das ist Olivenöl war bisschen weniger. Nein, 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 da war da, ich habe schon vorhin viel reingetan. Gerek te avayê piçikî weraft ba û te Olivenöl nû xistbanê. Worauf das steht? Weraft ba yanî weraft ba yanî te ew avayê wilo jê Jetzt muss ich mein Baguette vala schneiden. kirbana. Û man û mut teelimê hino hino kurmancî, kurdî, Ha. kurmancî. Ich muss jetzt mein Baguette schneiden. Ka kevçiyê min bidem bi xêra xwe modolo. Bringt meine Löffel. Danke. Guten Tag. Guten Tag. Hier habe ich mein Baguette. Das habe ich heute geholt. Ka bîtê birincam wow çi super çêbûn bîn. Roter Reis mit Tomatenmark von Mama. Genau sehr lecker geworden. Ma heqa xweş çêbû maşallah. Super çêbû. A me vêca em ê bin mirênin ber deh deqa xwe berdê û das war's. Vêga çêbû. Brotmesser. Ah, ya Allah ya Xwedê û Rebbenê çi. Ah ne, die ist schwer. Das ist so schwer, meine Güte, ey Xwedê. Zanî yanî ez niha dixwazim tiştekî bêjim lê nez nika bêjim Ka bêje sag mal. No Xwedê li ber qemera nabêjim. Heißt du Kurdistan oder was? Ay. Zanê bê nêzîkî neto bê. Tirhek îro hatibû neto Îsayk Umut. Tirhek îro hatibû neto dasî zo zo gutê traw bê Umut. Bêjî hast du auch Freunde außer deine Mutter? Natürlich duho can vê dê bû hevalekî Umutî ba nîvî Alman e nîvî Tirk e. Ama çiqa taze ye. Kannst du bitte meine Schwester Beyza grüßen, sie schaut immer eure Videos. Wir grüßen Beyza ganz doll, Dankeschön für deine Unterstützung. Beyza ich küsse deine Auge û vielen Dank Beyza, Tante Meryem grüßt dich, Dankeschön. Beyza çi navê yê xweş e, schöne Name Beyza. Erê bi xwe dê ya. Weke min gotiyê got nêzîkî neto bê, îro ev tirê hatibû neto çiqa tirê hekî xweş e, maşallah weşiyê wî tê bê qey hacî kesan e. Hûn dibînin? Çiqa tir hekî delal e. Ma heqa li bê wî mezin in maşallah ji Xwedê re. Ceba bi rastî halo wilo min ho nizanê yanî ev tirê ji kayê ku dê ye ka vêga yastikê. Lê qey deqekekê vêga vêga li ser yastikê min nemeyzandiye yê ku e. Aber da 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 steht gar nichts wo woher kommt. Normalerweise steht ama cana ser yastikê bê ji ku ji ku welatî tê ama ser yas nakê nizan xwedî. Ya. Çi çi mesaj çine banî nikarim bixwînim xwezê. Deqekekê Beyza dibêjê dibêjê du bîst lîp ser çava gelekî spas. Kannst du aso ama mesajê wê dî die sind so kleine so wie Tamam, gesagt ich hab verstanden. ich kann nicht lesen. Ja, ich hab verstanden. Ja, aber da Ich mag das gar nicht, wenn Menschen zehnmal dasselbe sagen. Ez Ja, nicht nur du, Weil viele. dibêjê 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 xeberek heye dibêjê keça min ez ji te re dibêjim lê bûka min tu li min bihisêne. Gerçi bi tirkî ya me bi kurmancî got navê çi ya weka weka aslem gelek tiştê tirkî kirine min qulbandine kurmancî mesela carê digot ne bîçersen û nûekersin ez dibêjim tu bi tu çi biçênê tê wê çinê. Me çiqa leftî. Hogir dibêje, Hogir wie geht's dir, Çaway? Hogir tu bi xêr hatî Was macht ser çava. Hamudi? Und ein, äh, wie heißt deine Tochter nochmal? Naya? Navê wê çi bû lê keçê min min jî Kleine Maus. Ich hab auch vergessen wallah ich bin so aufgeregt. Was war Hamudi? Hemû dî çitkê çavê ya ma şitkim hogir ser çava. Naya, hadi. Ha naya naya Mal erê. hier, ich mach Bruschetta. Ne, guck mal, Olivenöl. So. Ev derba hogir hişt tiştê halo dikê. Ja. Ya. Hogir zanê kom bay tiştê umut Hogir- esin. Hogir weiß, was lecker ist. Herî xwe dê dibê xebero hogir min fiştên dikê tiştê Und? leka çêkim. Salz. So. Schön Olivenöl. Boah, ich mach Bruschetta Hogir und meine Mutter isst nicht. Ma, was soll ich dir sagen? Ameyro ji bo na xatirê çavê te xwe Amê- bêkin dayne awgê Ja. yê esin hoy. Ja, ich hoffe. Ya. İnşallah. İnşallah. Maşallah. Ja, habe ich, aber ich habe, ich mache ja auch für meine Mutter und meine, beziehungsweise meine Eltern deswegen. Hier so. Baguette-Scheiben mit Olivenöl und Salz. Darê bi Xwedê û û birincam jî dî wê birincam çêkin ebeden yek û yek çêdibê gelekî xweş çêdibê û saeta we tev de xweş hûn hemû ji xwe re li me dimeyzênin û li me dihisênin û we wextê xwe bi me re derbas kir gelek spas. Tamam. Ya normal ev baget xweş e rast e tema tema nanê tenûrê jî tê wilo çikî ne xirab e ev nan. Ema çikekî navê çiya heta bi nanê xwe min dixine buzdolabî ya ji ber ku germ e germ e ecêb germ e wallah. Bi rastî diho çêkiribû maşallah hemû hogir her du rixî wî qelandin die beide Seite so gebraten und dann Knoblauch drauf und dann kommt diese Soße drauf mit Tomaten und Oliven und eş güzel. Navekî jî lê tê nij seit gestern ich kann nicht diese Name sagen. Erê bi Xwedê. Na ka te got navê vê bagetê çi bû? Bogeta? Bageta çi? Ha hê de deqekê wê niha ê deqekê. Hmm. Ama ama çima tu lo dibêjî? Deqekê deqekê hê de deqekê. Ez dixwazim Umut vê mesajê werê da da fêhm kê dibêjê dibêjê deine Mutter ist eine tolle tolle Mensch dibêjê Umut ne dibêjê tolle Frau Umut qîmetinî qîmetê wê zanibe dibêjê. Ez zanim. Ez zanim. Ez Ama du şîret wisa bê tu jî qîmetê min jî zanî. şîretna li Umut dikin qîmetê te zanima başqe tişte re bikim tu yanî elhamdulillah bî yal elin yağda bî elin balda. Xwedê bicem ew jî kurmancî çi ye Xwedê yanî bî elîn yağda bî elîn balda. Kannst du bitte Knoblauch für mich schälen? Leute, guckt euch das Brot mal an. Diese Baguette-Scheiben. Yek bas e acaba? Erê mezin e. Bas e. Erê bi Xwedê ya. Mudo. Ah ne, ab jetzt werde ich das immer machen. Ma hîç wehê çênekir. Ya ji ber ku hewaxaziya me agir e, bêje Umut, das kannst du auf Deutsch bitte sagen. Was denn? Bê hewaxaziya me agir e ku em xwarinê çêdikin gelekî mala me germ dibe. Ja. Yanî çiqa perwane ew pêxistî jî bin boş e yanî. Das nützt nix. Das stimmt. Ja. Ew rast e. Deqekê ev sîra wî ye hogir. Hast du mit Zwiebel gemacht? Was? Nein, guck mal, ich hab hier, warte. Ich hab hier Zwie eine rote Zwiebel, eine no eine rote Tomate, Basilikum frischen, Knoblauch, Salz, Pfeffer, Olivenöl und das war's. Û pîvaza sor. Ja, hab ich ja gesagt. Wann macht ihr mal mit Besna ein Video, wäre richtig schön. Erê bi xwe dêya îşallah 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 bald Die wohnen halt nicht direkt hier, ne? Das ist halt bald îşallah go em ê we überraschen kin ya çiqa jî dixwazim Xwedê wê rojê ez Besna re bi Xwedê saetekê belkî ştexilîm çiqa insaneke baş e bi rastî min gelekî fikrê wê ew ecibandin û ez wê gelekî tijbihên me xwe ew jî insaneke wilo hij mala xwe hij zarokê xwe hij zilamê xwe dikê. Insaneke die sind wirklich Besna tolle Frau. Ja, Slav û Ja. rêz jê re wê xwe dîkê Erê walla umûd destê maç dikê û îşallah vîdyo ke me tev de werê. Î de winê bînin ya. Gelek bi rastî cana wilo bawer nakin dibêjin piçekî wilo insanên hene dixwestin wilo piçekî fitnê di ara me de derxin. Ema ne min li wa hisa ne Besna li wa hisa. Ji ber wilo em hemû insanên ya înan carê Çiqa em ho ji hevdu re baş bê belkî rokekê ew qencî li we vegerê û nizane. Erê bi Xwedê. Qisûrê nemeyzên ya cana mesajê YouTubeê ji ber ku piçikekî gelekî gelekî piçûçik in ez bi rastî çavê min nabînê. Yê yê TikTokê tam xweşik in ema Niza çima îro wilo ye niza carê niha lo bû ema min fêhm nekir ji ber lo ez hineka nexwênim jî qisûrê nemeyzên Xwedêkî. Was ist passiert? Dein Akku. Ah. Ja. Das immer bei uns passiert. Kannst du bringen bitte? Schneller. Schneller, schneller. Machen so. So. Hört ihr uns gut? Seht ihr uns gut, Leute? Die Seite rüste ich auch nochmal schön. Anê min firaxa çilo şiş. Wallah xweşik bûn destê te sax bê. Ah, va me gelekî mezin. Das ist sehr groß. Em ew qeşartiye bi Xwedê artıq ez çi bikim em Bêje warum ist sie nicht gut gelaunt? Was? Warum bist du nicht gut gelaunt? Çi çi? Yani warum hast du schlechte Laune? Na na wallah ich habe nichts elhamdülillah. Yani herhalde te nû ketiye de tu lo dibêjî. Wir machen îro em ê em ê petîxekî xwe şikênin. Em Honigmelone? Ja, wir machen nicht Wassermelone, weil das sind so groß, da gibt so viel Platz im Kühlschrank. Ich, ich kann, ich will nichts machen. Du meinst, es ist kein Platz im Kühlschrank? Ja. Wow, weke petî ma weke petîxê midyadê ye. Yanî bi rastî ev petîx jî gelekî xweş in Umudo. Ja. Heta navê çiya bavê te dendikê wa hilandibûn danîna balkonê. Ya. So, mein Brot ist fertig. Gib mir. So, meine Baguette-Scheiben lasse ich kurz ein bisschen abkühlen. Die sind perfekt. Ich habe die gestern zu dick gemacht. Ha, Ama jetzt ist bavê perfekt. dûr bin. Na muss, aber ist besser. Verstehst du, was ich Ja, meine? ja, ja. So, so sehen meine Baguette-Scheiben aus. Schön angeröstet. Jetzt Knoblauch. Ganz wichtig Knoblauch. Einfach. Ama bence got rindepkê sîrê ne nexweştir e wilo bi xwê tu wilo bikutê û nû li ser kê çiqa wilo xweş çêkbê. Ama neyse weke xwe çêke egal egal weke xwe çêke. Yani tu mach wie du das. Ja. Ich lasse das ähm, kurz abkühlen. Ist noch heiß. Mm. Lecker. Ja. Mhm. Super e ne? Boah, sehr süß. Erê xweş e heyata Xwedê. Carê petîxê destarkî digotina wa. Ya min dît li sûkan Sêvînê difirotin maşila ji Xwedê re çi petîx bûn. Ehsen ew petîx bûn. Evê vada yanî hîç bi Xwedê erê navê ya petîx in ama hîç oxma wilo weke tu bêjî tişka ji wa nayê. So. Guck mal jetzt, Mama. Kesk bûn ew petîx. So, jetzt kommen meine Tomaten drauf. Guck mal, du kannst das Baguette auch hier in die Soße dippen. Weißt du, was ich meine? Ha, erê bi Xwedê na. Anladın? Anladım. Anlamışım. Unbedingt nachmachen. No no bi rastî Umut duho çêkiribûn xweş bûn. Can jî goze lekker. Erê ya hevalekî Umut hatibû vê dê ew hevalê Umut nêvî Tirk a ha niha dipirsîn digo me hevalê te hene. Bêje bê her hevalî hene ama hevalî bi Xwedê yek ji yê dî çêtir e bi navê Xwedê. Hemû ez jî nas dikim têne vê dê heta duho yek li vê dê bû hat me pev re şîv xwar vica navê çi ye heta wilo min piçekî pirsa diyayî jî kir diyayî nerehet bû piçekî. Navê çiya nîvî Alman e nîvî Tirk e na? Ya. Erê bi Xwedê ama çiqa taze ye feqîro. Em zû be wî nas dikin bi rastî. A. Bisschen zu wenig Tomate, aber ist nicht schlimm. No no bas e heyat çêbû bi Xwedê. Me petîxê xwe jî qetek şika, qetek bas e. Eine, eine Scheibe Wasser. So. So sieht meine Bruschetta aus. Boah, das riecht so lecker. Ah ne, bitte probier jetzt. Bitte danke. Niha ne niha me ne niha hêda. Ka dikarî Olivenöl bitte gib mir Olivenöl. Da, dankeschön. Umudo? So sieht meine Bruschetta aus. Hogir çêka ebeden heyat çê dibê. Bêje hogir çêka ku hogir tê de bihê. Sehr lecker. Sumaq nicht viel. Zalata min jî xilas heyat çêbû. Meine Salat. Ya Salat go zalata nebê ez hîç nizanim ser xwanê rûnim. Umut ich bin so ein du weißt du kennst mich jetzt. Ja. Ja. Das stimmt. Ohne Salata. Mach das unbedingt nach. Das muss nachgemacht werden. Bêhna sîrêtê super çê û şîvê me hemû xilas, birinca me jî xilas, xwana Umut jî xilas, zalata min jî xilas a hûn ê dibînin. Û me petîx jî ji xwe re şika. Em ê em her şev piçek şebeş yan petîx ber şîvê re em dixwin sivik e wilo ji ber ku em piştreyî de tiştekî dî naxwin. Bi rastî em ino wilo me ede her malekê ededeke wa heye. Yanî ku ne mîhvankî me werê wilo wekî dî na xwe min naxwe. Mesela pişt mesela wekî dî min ho piştî şîvê va tişta dideyinê ama niha germ e ya. Em hemû a pev re dideyinin û dem nema tiştekî dixwin. Û em zû şîva xwe dixwin. Çiqa em ho zû bixwê wilqasî bence qenc e. Her malekê ededeke wê heye hinek şeşa dixwin, hinek hefta dixwin, hinek erê ça wina baş qa dibêjim a şebeş wa nakey. Navê çiya Hinek li hefta dixwin, hinek li heşta dixwin. Ema em xwe xwan şîva me pênc pênc û nîv e. Ewa niha zê girim em ê şîva xwe deynin. Birinca min jî me hûn dibînin çiqa xweş çêbû. Xwe berda wilo. Birinc ha ne savare da hûn zanibin. Çêkin vê birincê ebeden heyat çêdibê deyîşke biçekî. Tamam. Tarîfa min heye di YouTube de ku hûn bixwazin vê em ev birinc çilo çêkin. Wir beenden jetzt unsere Livestreams. Danke fürs Zuschauen, danke für die Unterstützung. Evet salçalı. Schaut euch äh, unseren YouTube-Videos an, auch bei TikTok und Instagram bitte. Meryem Umut heißen wir bei YouTube. Wir sind auch dort manchmal live. Morgen grillen wir, dort kommt ein schönes Video für euch online. Dann gehen wir auch vielleicht live. Und ja, schönen Abend noch. Gelek spas. Erê wela ji we tev dera û qisûreke me hebê efû bikin cana min ber qemerana cana min ho nego tiştin hene ya min ho cana neşqist jî wilo dikê Du musst kurz probieren. Ama enî hinek ters fêhm dikin ama înanin cana min ho li ber qemera bê min ho hey ji xwe namênê. Qisûra kebê efû bikin û ser çava û ser sera. Ev Umut evlendir bacım. Was heißt das? Bêje Umut Umut evlendir bacım dibêje yanî dibêje xweha min Umut bizewcêne. Oho. Probier mal jetzt. Erê bi Xwedê no no wela nanê te super çêbû. Probier. Meine Mutter probiert meine Bruschetta. Hmm, helal te. Ah nee, beiß so seitlich ab. Nolo. Olo nanê te xirab. Nein, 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 nein. Arzu har. Ah nee, guck mal so. Verstehst du? Yani dat Te yûna Xwedê bêhna sîrê heyata. Super çêbû bi Xwedê. Heydê bi xatirê we û heydê Xwedê bi we re bê. Ich hab Bruschetta gemacht. Tamam heydê heydê bigire heydê çüs. Tamam dekan binca xwe rûkin.